Servisch kan kuzla brezhonek e servisch an introedikazio. Ja, o ben prewal bichetud a la radia. Un doare emgleu on eus gant office publik ar brezhonek. An office publik a ra war tro an treo teknek, pan elo en, tout an pez a zo teknek dabat. A pa ve koz deus lenegezrik e kason an dut e trezek kuzul ar brezhonek. Evit an trei. Ja. Hag kouzlarat hag ja, gant ar randbro zo politikerez ye, gwen toulat blaouejo, a zo lakareon arran evit trei e brezhonek lenegez deus ar bet a bez. Da la rade, ma hit war lerien kuzul ar brezhonek, office publik ar brezhonek, peus listenat lerioù, e nous on ket petiez, hag a zo brudet, enfin a zo sanset deus lenegez ar bet, hag ve jikouret gant ar randbro, vit ma vicheng troet e brezhonek. Met, red e trei a lerio se, deus ar yezori. Pas deus ar galek. De la rade, ma e l'er skrivet e chinaek, voret an eni a dro gouzout chinaek. Met a reon eus gwelet, penons, oatu da drei deus ar bengalek, kavet an eus tud a ouie bengalek a brezhonek, kavet an eus tud a ouie islandek a brezhonek, hag evelse, hag evelse so deud ermez, lerioù, troet war reon, diwar yezoual, trestol sosnek, predela da ouir yon, trestol sosnek, me yezoual ye, e brezhonek. Hag embannet din kouzlarat an ol lerioù se, so bet embannet gant embannerien kuzul ar brezhonek. An unan zo bet embannet a he gant alian, a zo brudet ker, troet e brezhonek, e on the road, gant kerwak. Pe diskouedar a pez pikoltra. A pez bet troet e brezhonek. Hag treo zo ye a ra plijadur. Ur skrivagnerez, ma te peus klevet komz diwar ifem, mich peye, a skriv romanchou e brezhonek.